Atleta husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste na'in-neen sei desloka ba Mongólia hodi partisipa iha kualifikasaun Asian Games iha Japaun iha fulan Setembru tinan ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, informa ba jornalista sira iha salaun MJDAC, kinta-feira, loron 14 fulan Maiu ne'e. Atleta taekwondo na'in-neen ne'e sei desloka ba Mongólia iha loron 15 fulan Maiu ne'e atu partisipa iha kualifikasaun ASEAN, ho objetivu atu asegura tikete ba kompetisaun Asian Games ne'ebé sei realiza iha Japaun iha loron 19 fulan Setembru to'o loron 4 fulan Outubru tinan ne'e. Partisipasaun iha kampeonatu iha Mongólia ne'e sei envolve atleta sira iha kategoria rua, Poomsae no Kyorugi, nu'udar etapa importante ida ba prosesu kualifikasaun. No molok tama ba Asian Games, atleta sira sei partisipa iha kompetisaun rua seluk, ida iha Koreia do Sul no iha Pakistaun, hodi fortifika preparasaun no hadi'a kapasidade téknika. Governante ne'e dezafia atleta sira atu hatudu dezempeñu di'ak durante kompetisaun la'o. Ohin taekwondo tanba sira ba partisipa iha kampeonatu iha Mongólia. Partisipasaun sira-nian iha kampeonatu iha Mongólia ne'e, ne'e iha modalidade rua, Poomsae ho Kyorugi. Entaun, ida-ne'e faz parte mós atu foti sira-nia númerus, los númerus nilai, valór partisipasaun nian para molok atu partisipa iha Asia Games iha Japaun. Entaun, ita espera katak ho preparasaun sira-nian ne'ebé maka desde fulan Janeiru to'o agora, sira sei partisipa iha Mongólia iha semana ida tuirmai. Ne'e atu dehan katak bele aumenta tan esperiénsia, bele mós hetan prestasaun. Hetan esperiénsia tanba, ho ida-ne'e, sira sei iha tan jogus rua tan, ida iha Koreia rasik, ida iha Pakistan. Molok sira atu partisipa iha Asian Games, no mós preparasaun ba iha SEA Games 2027. Ne'ebé ita bele dehan katak taekwondo, em termos de preparasaun, sira agora iha atleta nasionál, kompletu, Poomsae ho Kyorugi. Ita espera katak sira fokus iha preparasaun sira-nian, i ita mós treinadór sira-nia orientasaun, atu sira bele hetan prestasaun. I ha'u dezeja de'it, la'o manán ba, mas primeiru sira bele hetan prestasaun di'ak, depois mai treinu tan, hodi prepara di'ak, ita ba iha SEA Games 2027. Se hetan prestasaun tan, di'ak liután. Entaun, sira úniku. Se hetan prestasaun, sira sai atleta nasionál taekwondo ne'ebé merese ita investe, merese ita prepara tan, atu sira ba. Entaun, neste momentu, ita iha, ita atleta taekwondo ida, mas nia eskola hela iha Koreia, ao mesmo tempo, nia mós partisipa hela formasaun metin iha Akademia Taekwondo Koreia. Espera katak nia mós sei ba períodu iha Mongólia, hamutuk ho atleta sira. Espera katak nia mós bele hetan prestasaun, atleta feto ida. I ho ne'e ha'u dezeja ba doza, doza klube sira taekwondo, kontinua nafatin fó treinadór labarik sira. Mezmu hanesan ne'e iha doza balu mós partisipa mós iha kejuaraan balu ne'ebé iha país seluk. I ne'e faz parte oinsá mak hamutuk atu investe dudu ita-nia atleta taekwondo sira. Enkuantu Sekretáriu-Jerál Federasaun Taekwondo Timor-Leste, José Magno afirma, ekipa halo ona enkontru ho Ministru MJDAC, hodi relata kona-ba progresu preparasaun atleta sira-nian molok desloka ba Mongólia. Eventu kualifikasaun ne'e sei envolve nasaun besik 45, nune'e kompetisaun sei forte, no rezultadu depende ba dezempeñamentu atleta sira iha arena. No governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, aloka orsamentu ho montante dolar 35.000 atu sustenta preparasaun no partisipasaun atleta sira iha eventu ne'e. Di'ak, preparasaun inisiál sira ita hukes desde iha Janeiru. Ita hukes iha 2016, tanba ita sempre konsentra iha treinamentu iha Janeiru. Depois de ne'e, ita iha fulan laran, fulan Marsu laran, ita halo selesaun ba iha Setembru. Konsentra hamutuk iha sentru treinamentu. Iha ne'ebé mak kualifikadu, mak ita selesaun ba eventu kualifikasaun. Sekretáriu, haree ba prestasaun taekwondo nian. Entaun, primeiru ita rekoñese iha limitasaun. Entaun, limitasaun sira-ne'e la'ós sai hanesan barreira para ita hamate ita-nia espíritu atu kompete. Nafatin ita halo esforsu hanesan para bele kontinua kria kondisaun ba atleta sira. Ne'e ita bele haree fila fali saida mak akontese pasadu, lori fali mai iha futuru tuirmai. Oinsá ita-nia target ba Jogu Nasaun? Prontu, ida-ne'e ha'u hanoin eventu ne'e partisipa husi edisaun, husi outubru, mas por volta de 45 nasaun ida, depende kualifikasaun. Agora, karik se ita vense primeiru, segundu, terseiru klasifikadu, tá? Ita tenke se rejista para poder kompete iha Asian Games, Xina ho Japaun. Ita-nia parte, em prinsípiu, ita tenke preparadu para poder kompete. Ita mós labele kompete kontinua, se rezultadu, se indika katak ita-nia atleta ne'e klasifikasaun. Parte governu. Prinsípiu, ita-nia governu hanesan main sponsor, fasilita ita-nia atleta sira para toma parte iha eventu ne'e, eventu ne'e rasik, ita-nia atleta ne'ebé partisipa iha na'in haat hanesan Peru, feto no mane rua, maibé sira-nia klase ne'ebé diferente. Ba atleta feto sira, sira sei kompete iha klase under 46 ho under 49. Ba atleta mane rasik sei kompete iha under 54, under 54. Além de ne'e, ita mós iha fali reforma sira, sei kompete iha klase indivíduu, ba atleta feto ida, mane ida mós sei kompete. Partisipasaun Timor-Leste iha eventu internasionál ida-ne'e nu'udar etapa estratéjiku ida ba dezenvolvimentu taekwondo nasionál no lori naran Timor-Leste ba palku internasionál, liuhusi hatudu rezultadu di'ak iha Asian Games tinan ne'e. Portantu, delegasaun Timor-Leste kompostu husi atleta na'in-neen, kompostu husi feto tolu no mane tolu, husi sira na'in-neen, atleta na'in-haat sei kompete iha kategoria kyorugi, no atleta feto sira iha klase 46 kilograma no 49 kilograma, enkuantu atleta mane sira iha klase 54 kilograma no 58 kilograma. Iha mós kategoria poomsae ne'ebé sei reprezenta husi atleta feto ida no mane ida iha klase individuál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.